Hello dear student, good morning. How are you? Hope that you will be fine with your family and friends. Okay, I welcome all of you in this video. Today we will learn about your famous poem, Life. Its explanation and appreciation had done in the last two videos. It is the last video. We will learn in this video some question answer. Okay, so let us start the video. See, read the following extracts carefully and complete the activities. Stanza life belief. यहाँ से देखो लाइफ बिलीफ से लेकर कहाँ तक दे फ्लाई यहाँ तक का है। तो यहाँ पे जो है कुछ आंसर क्वेश्चन दिए हुए हैं। देखो A1 में से वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स अकॉर्डिंग टू योर पोएम। फर्स्ट read these statement carefully and find out that it is true or false. Say first one, the sages say that life is a dark dream. Okay, the sages say that life is a dark dream. In this sentence, you can see the your stanza. Life belief is not a dream. It is according to the poetess, and so dark as sages say. It is according to the sages. So it means this one is true. Write like that. True. Okay. The clouds of gloom are permanent. So in this statement you find the lines here. Sometimes there are clouds of gloom, but these are transcendental. Means sometimes we have many types of problem in our life, but they are temporary. Yahan and here this word used for still. So it is false according to our poem. Okay? And we must enjoy the happy hours of our life. We must enjoy. See here, enjoy them as they fly. This line explains about this statement. So it is true. Okay. Feel life sunny hours flit by quickly. See here, life's sunny hours flit by. No, rapidly and merrily. So it is also the true statement according to your poem. Okay, true. Next question. Answer the following questions. What do the sages say? Sages say, yes, देखो, so dark as sages say. मीन्स क्या हो गया यहाँ पे इस लाइन में यू कैन फाइंड आउट द राइट डाउन लाइक दैट द सेजेस से व्हाट दैट लाइफ इज अ डार्क ड्रीम अकॉर्डिंग टू द सेज ना लाइफ इज अ डार्क ड्रीम. It is the statements of says. Okay. Second one, what does rain often foretell? Find the answer. See, of a little rain, morning rain foretells a pleasant day. Understood? So our answer is like that. The rain, it is a singular. You can add SRAS in this word. No, for tells. ठीक है, what a pleasant day. Add a
pleasant day. Your answer is completed. Second, what should we do during joyful times in our life? What should we do? See, gratefully, cheerily enjoy them as they fly. So we should live sunny or split by gratefully, cheerily enjoy them as they fly. So you can start your answer like that. We should enjoy the joyous times of our life. How कैसे? Cheerly. देखो ऐसा gratefully and cheerly. ओके, तो हमें अपने जो जीवन के क्षण हैं, जो आनंददायक जीवन है, उनको कैसा जॉयस टाइम ऑफ आवर लाइफ वी इंजॉय, ठीक ना, वी शुड इंजॉय. ओके, ग्रेटफुली, थैंकफुली, ठीक है. सेकेंड, लास्ट वन, व्हाई शुड वी नॉट बी अनहैप्पी व्हेन वी हैव डिफिकल्टीज? सी, ये देखो, इफ द shower will make the roses bloom, oh why lament its fall. So these lines tells us that we should not be unhappy when we have difficulties. Now we start your answer like that. We should not be unhappy. Unhappy when we have some difficulties in our life. Why? Because C-A-U-S-E, because these difficulties are temporary. Okay, and after these difficulties, there will be a joyous time following it. Understood now? Means we should not be unhappy when we have some difficulties in our life, because these difficulties are temporary, and after these difficulties there will be a joyous time following it. After that difficulties, after that problems, we can find many joyous, many pleasant times in our life. Pick out the rhyming scheme and rhyming word from the stanza. I think there is no need to tell something about this question, because I have taught you this
about this question in the last video. Let's see here. Rhyming scheme. Rhyming scheme A, B, C, B. Now A, B, C, B. How can we pick out the rhyming scheme for any stanza? From any stanza? So it is very simple. First, you take every lines and its last word dream, last word say, last word rain, last word day, and after that you match each other's ending sound. Okay, so dream, its ending sound is what, M, and its y, consonant y, Y, यहाँ मैं ना dream, say, na rain, day and say. It's this sound, these ending sound are matching, but this ending sound is not matching. So we are right here. We write here that A, B, C, B. It is the rhyme scheme, and rhyming word what? Say, day. First stanza rhyming word say and day, and second stanza all and fall. In the last merrily and cheerily, buy and fly. ठीक है? Okay. So in this way you pick out the rhyming scheme and rhyming word from the stanza. Okay. Pick out from the straight two lines is that reflect and optimistic. Optimistic means what? Positive. Attitude, and pessimistic. Pessimistic मतलब negative. See here. Optimistic, पॉजिटिव क्या है इसमें? ये देखो, फोर टेल्स अ प्लीजेंट डे. ऑप्टिमिस्टिक में यहाँ आप लिखोगे जो यहाँ पे दिया है ऑप्टिमिस्टिक. तो ऑप्टिमिस्टिक पॉजिटिव जो थिंकिंग है उसमें पहले वाले में आप क्या लिखोगे? फोर टेल्स अ प्लीजेंट डे. इन द नेक्स्ट वन में दूसरा क्या है? दूसरा आपको दो लाइन देनी है. दूसरे में आप ये लिखोगे बट दीज आर ट्रांजिएंट ऑल. ये दोनों चीजें क्या हो गई? ये फोरटेल और बट दीज आर ट्रांजिएंट. ये किस में होगा? ऑप्टिमिस्टिक में होगा. और पेसिमिस्टिक में देखो दूसरा यहाँ पे थर्ड लाइन जो है ये पेसिमिस्टिक होगा जिसमें निगेटिव है. ऑफ द लिटिल मॉर्निंग रेन इसमें लिखोगे आप. और दूसरा जो होगा दूसरी लाइन समटाइम्स देयर आर क्लाउड्स ऑफ ब्लू. तो ये दोनों लाइनें जो होंगी तीसरी और जो फिफ्थ लाइन है, इधर थर्ड लाइन है और इधर है फिफ्थ लाइन, ये पेसिमिस्टिक का एग्जाम्पल है और ऑप्टिमिस्टिक का फोर्थ लाइन और सिक्स्थ लाइन. ओके, तो राइट डाउन हियर. नेक्स्ट एक्सप्लेन द मेटाफर इन द following lines. Sometimes these are clouds. So you can write like that. Sometimes there are some problems in our life. Here problems are compared to किससे की गई है? क्लाउड्स. यहाँ पे क्या लिखोगे आप? क्लाउड्स. ओके, so it is the explain. It is the example of the metaphor and it is the explanation of the metaphor. How you can identify, how can you identify that it is a example of metaphor? So you can explain like that.
In this is the reason we can say that it is the example of metaphor. In the second line, life sunny are split light. So in this you can explain like that: the joyous times of our life go on, go by. ठीक है, मतलब गुजर रहा है. तो इधर क्या किया गया है? तो ऐसा यहाँ पे joyous यस रहेगा, यहाँ पे joyous. यहाँ पे क्या हो जाएगा? The joyous time are किससे कंपेयर किया गया है? कंपेयर टू सनी आवर्स. यहाँ पे लिख दे रहा हूँ. ओके, तो इस तरह से इसका लिखेंगे. जॉयस है, एस है, ठीक है. तो ये इट इज द सम क्वेश्चन which has been asked in your first stanza, and it is the second stanza, and some question has been written here. See the second stanza. What though death at time step in, now from there to here, 12 despair. ठीक है. तो complete the following. One should bear the days of trial. देखो ये देखो, manfully, fearlessly the day of trial bear. तो यहाँ पे हमारा क्या होना चाहिए? यहाँ पे हमें क्या कैसे कंप्लीट करना है? bravely, ना, manfully मतलब bravely, and फिर जो है वहाँ पे लिखा है fearlessly. ये आपका क्या हो गया? कंप्लीट द सेंटेंस हो गया. फिर देखो द विंग्स ऑफ होप. ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है? ये देखो, ये आप देख रहे हो लाइन. येट होप अगेन इलास्टिक स्प्रिंग एंड कॉन्कर दो सी फेल स्टिल बियॉन्ड आर हर गोल्डन विंग्स. ये देखो यहाँ पे है. तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है? द विंग्स ऑफ होप आर कैसा? गोल्डन, गोल्डन एंड ओके. ये हो गया आपका. फिर दूसरा है डज सारो एक्चुअली विन ओवर होप अकॉर्डिंग टू द पोएट. अब यहाँ देखो, पोएट के अनुसार क्या जो है सारो वास्तव में होप पर विजय पाती है? देखो यहाँ पे देखो, अब ये देखो, what though sorrow seems to win over hope a heavy sway, yet hope again elastic spring and conquered the sea. मतलब sometimes hope was defeated but temporary. ठीक ना? Not ऐसा you can write here. Sometimes hope was sometimes hope was temporarily defeated now by the sorrow, but
इट स्प्रिंग्स अप अगेन, ये फिर से ऊपर उठती है, फिर से ऊपर उठती है, एंड हेल्प्स टू वियर अप of the days of trial. Okay, समझ में आया? फिर नेक्स्ट वन, who does our best refer to? What is the meaning? Why this word used for whom? So you can write like that. The our best refers those whom we love very much. Understood now? This word refers those people whom we love very much. Now, this word means in the poem that a person whom we love very much. Okay, according to the Fortes, why are the wings are golden? See, gold is the color of optimism. ठीक है? And the wings of hope are golden. Because it helps us to bear up the days of trial. Okay? Pick out the optimistic. Pick out from the extract 2 lines is that reflect an optimistic and pessimistic attitude. First, optimistic. See here. यहाँ से देखो, yet hope again elastic springs, ऐसा लिख सकते हैं, and conquered though she fell. ठीक है? फिर दूसरा आप इसमें स्टिल बियॉन्ड और हर गोल्डन विंग्स, ये दोनों लाइनें आप लिख सकते हैं इसमें ऑप्टिमिस्टिक्स में. और जो पेसिमिस्टिक्स हैं, पेसिमिस्टिक्स में आप क्या कर सकते हैं, पेसिमिस्टिक्स में ये जो क्वेश्चन है, व्हाट दो डेथ एट टाइम्स स्टेप इन एंड कॉल आवर बेस्ट अवे, या व्हाट दो सॉरो सीम्स टू विन ओवर होप अ हैवी स्वे, ये दोनों लाइनें जो है इसमें आ जाएंगी पेसिमिस्टिक्स में. ठीक है? पेसिमिस्टिक में. और ये दोनों लाइन, येट होप एंड एलास्टिक, ये वाली लाइन, या आप इसमें से कोई भी लाइन आप लिख सकते हैं, जो ये वाली लाइन या ये वाली लाइन, दोनों जो है लाइनें किसमें आएंगी, ऑप्टिमिस्टिक में. यहाँ पे दिया है दोनों, देखो, ऑप्टिमिस्टिक और पेसिमिस्टिक. तो ये मैंने बताया आपको कि पेसिमिस्टिक्स में कौन सा, ये दो जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं ये दोनों पेसिमिस्टिक्स के एग्जाम्पल हैं. तो यहाँ पे आप लिखोगे ये दोनों क्वेश्चंस, और ऑप्टिमिस्टिक का जो एग्जाम्पल है वो यहाँ से होगा. देखो, ये वाला लाइन यहाँ तक, एल तक, या ये वाला लाइन, ये दोनों लाइनें जो है आप यहाँ पे ये करके लिख सकते हो इसमें ऑप्टिमिस्टिक्स में. ठीक है? फिर pick out 4 example of personification. Write what is personified in each.
तो पहले देखो, इसमें आपको लिखना कैसे है, पहले वो लाइन लिखते हैं, ठीक है। पहले देखो ऐसा, what तो death at times steps in. Now it is the example of personification. Why? Because death, it is the abstract idea and it is personified. Now it is personified. Why? Because poetess gives this word a human quality. You have a steps, I have a steps, but they have no steps. Okay? So here you can write like that. Here, death is personified. Okay? ये हो गया आपका दूसरा, पहला। दूसरा एग्जाम्पल देखो, फिर वही क्वेश्चन है, what दो sorrow seems to be. Now here this word personified by the poetess. Okay? तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, here sorrow is personified. ठीक है। फिर नेक्स्ट, yet hope and yet hope again elastic springs. इलास्टिक स्प्रिंग्स ये है, तो यहाँ पे क्या पर्सनिफाई किया जा रहा है, होप। हियर होप इज personified. Okay? Next, for example, last line of the poem, can caress well. This pair here carries, no, here carries is personified. Okay? So in this way your video is finished here. See your homework. Read the questions carefully which has been given in workshop of this poem. The workshop of this poem has been given in your textbook. Okay? And write its answer. Try to write its answer like that, which I taught you in the whole video. Try to understand how can we write any types of answer which has been taught in your workshop. Okay, complete it and take a photograph and send it in your WhatsApp group on Friday and Saturday. Okay, thank you.